Ya munawwir qalbi nawwirni binuril iman. Allah diterang hati aku, Allah beri cahaya iman. Terang hati lun terang, buka kandang nur imani. Hati pengeh ban ceremen, bak meneen si nurani. Hati pengeh ban ceremen meh, neberi bedeh po ya Rabbi. Neberi hati lan bepengeh, neberi bedeh kalam ilahi. Neberi taufik dengan ilham, berilun faham hadis Nabi. Neberi mufhum hadis sahih, hadis dhaif belentukri. Menancit lam yang perleh, ba'di tipele wahabi. Ilmu fiqah neberi lan faham, bedeh jalan dum qaul mahalli. Kitab mahalli sabah syarah, minhaj fiqah Imam Nawawi. Imam Nawawi alim fiqah, lama tamah dengan sufi. Salah sidra waliullah, mukhasyafah alim rabbani. Neberi wujud kitab tuhfah, kitab nihayah bulan tukri. Dua kitabnya cukup asah dalam sejarah madhhab Syafi'i. Menancit lam Fathul Wahhab, Mu'ni Muhtaj Khatib Syarbini. Kitab fiqah lam yang lain, Fathul Mu'in Al-Malibari. Bujud lan ilmu tasawuf, dan pemberoh Ihya Ghazali. Sifut hati neberi berji'uh, sifut jasus dan sifut dengki. Sifat batin maksud yang swiploh, neberi berji'uh wahai ya Rabbi. Berterang hati lelaki suluh, imam tasawuf Ju'nad Baghdadi. Ilmu tauhid neberi lun faham, beruh jalan tauhid asyari. Berilun faham kalimah taibah, yang kagak surah halimah turidi. Menancit lam ilmu ma'rifah, mukhasyafah dalam qalbi. Jalan geja awliya Allah, lam tariqat ulama sufi. Neberi ji'uh yang bid'ah, faham syiah dan wahabi. Salik buta kedeh berjiput, kedeh ulaut unang rohindi. Amin ya Allah, amin ya Rahman. Puna perkenan ban mandum doa, berkat Nabi Sayyidil Akhwan. Amin ya Mannan berbahagia.